الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Tini DBU raadooneeti. DBU raadoone lamala lamalatenni diineere dagoomunnirenna yannannire Sidaamu afiinni sayissanno raadooneeti. Ayirraddu Sidaamu afoo macciishshitinanni baale. Sidaamu afiinni diineere dagoomuyirenna yannaere rosiissanno raadoone afirankera lowo hagiirri macciishshamannonke. Dijo raadoone konni woroonni noorra illachishshanno. Manchi beetti kalaqaminoti lowiidi hajo maati? Techo gobbanke buxichote yinanni hee'noonnihu mayiraati? Konne busha su'ma soorraahu ayeeti? Meessanke fiixa firankenna gobbanke lossate maa assa hasiissannonke? Meessakki fiixa firakkinna gobbakki lossate atewiinni maa agarranni? Anewiinni maa agarranninna ninkewiinni maa agarranni? Wedellu gadetenni woshshaadama gobbate lowo gawajjo iillishshino ikkino daafira wedellu gadete woshshaado tayise fulate maa assa hasiissannonsa? Dijo raadoone kurinna kuriuu lawannorira dagate hedo cu'mishiishate looso loossanno. Dijo raadoone qixxaawo arbete soodo lamala lamalatenni shiqqanno. DBU ki'ne ninkete daggaw ilamate DBU. Soodo ha'ranna ganinohe gufichi hawarro higganna lediha ikkiro soranyu ateeti ikkinnina guficho ikkinokki gede seekkite buuxi. Tenne alamera hee'ratto geeshsha mittu gariha calla ikkite dihee'ratto. Buxatto duree'matto, duree'matto buxatto, hagiidhatto yaadatto, xiwamatto huratto, duuwatto hudiratto, maatekki giddo mannu ilame lexxanna la'atto, hattono maatekki giddonni mannu reenna madaaratto. Kuni borrittaamu tenne hee'noommo alame danaati. Seekkite afi. Manchi beetto ikkitto geeshsha soratto, hedoottowa iilla hoogge doogo gatatto, mannootu gamba assi'ra gibbaahe, woy kayinni hedokki buuxa hooggaahe, bayicho aa gibbaahe, amaxxoottori baalu billaalle ba'aahe, mannu baalu giwaahe, e'maahe, hattono busha su'ma fushshaahe, woy oso'laahe, woleno kuri lawinore. Heeshshonke giddo lowo soro halaale uulla worre agurre mannootu insa baxxannonna hasidhanno gedeeha ikke shiqate. Dancha ikkittoro bushuullu gibbaahe, busha ikkittoro danchuullu gibbaahe, egennaamo ikkittoro gowwuullu hamashshaabbaahe, gowwa ikkittoro egennaammu darga diuyitaahe. Caabbichu widira fushshitanno hedo abbattoha ikkittoro caabbichu horo affinokkirinna daga gawajjitanni hee'ra hasidhannori gobbatenni shorritanno. Konne ikkino daafira alamete aana hee'ratto woyite mannu mayyaa ikka yitanno hedo balaxisiissooti. Balaxxe ani noommohu halaalunso xaru aanaati yite meessakki buuxiri. Xaru aana noottoro geedokki ba'aahena rahote higi. Halaalu aana noottoro kayinni amadootto halaali amadootto halaali aana lowo qarrinna mitiimma iillitahera dandiitannona cinci hattono kaajjadu wodaniha ikki. Halaale cu'miritto gedensaanni aye dani giddono worreenna aye uduunni giddono worreenna danasi soorraakki wayi gedeeha ikki. Danakki soorritooti. Halaalu siiwo Shottaalla woy shaaltaalla ikkinnina dita'anno. Mitto coye wodana assi. Hedokki giddo, heeshshokki giddo eweli togoore assi yite ka'eentinni mannaho komaamaddooti. Hakku coyi hakko barra ate aana ikkinohu ate aana ikkara Allah hasi'reenna ikka dandaannona. Seekkite afi. Danchu manniwiinni hagiirre afi'ratto. Bushu manniwiinni rosicho afi'ratto. Xagaraamu manniwiinni qorowa amaxxatto. Dooramino manni heeshshokki goofimarchi geeshsha dancha qaaggo ikke hee'rannohena. Ayirraddu baxamaanonna quqquxamaano diibi'u raadoone macciishshaano keerella keeshshitinoonni Allah keerde'noommo. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Macciishshaanonke techono Allah fajjeennanke lamalki diibi'u raadoone qixxaawo haa'ne shinqoommo. Aleenni eote shiqinshummoti lamalate sokka ikkitanna wole techora ikkitanno yine haa'ne shinqoommo qixxaawo yanna yanna woy yanna hiittoonni horonsi'no yitannota ayirradu Ustaaz Jaafer Tunsiisinni fataawate qixxaawo Ustaaz Jamaal Shukrallinninna hattono siira woy soqqamaanchu dhagge rosiisaanchu Mushtaaq Umarinni haa'ne shinqoommo. Qixxaawo qajeelshate Jaafer Tunsiisihu tekinikete loosira Mushtaaq Umarihunna hattono qixxaawo massagaanni ki'ne ledo keeshsheemmohu ani Muhabbi Huseeniho. Ki'neno qixxaawubbanke goofimarchi geeshsha macciishshatenni kaa'lenke yinanni ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Truly he is the one, he has no father or son. Truly he is the one, he has no father or son. Everything in creation was by him begun. Everything in creation was by him begun. With his infinite power, anything could be done. With his infinite power, anything could be done. Ask Allah for his pardon, Ask Allah for his pardon. and you'll enter the garden. Hajokkiitina wodaninni macciishshi. Kaaliiqi ille maccanna wodana worino manchi danchareno ikko bushare la'annonna macciishshanno yannara hedanno. Hedannorinnino danchare uddirinoha, dancha mine mi'ninoha, rose lowo deerra iillinoha, eweli dureessaho yinoonniha, dancha kaameela gongo'mishannohanna wolere kore lawinori noosiha la'annonna macciishshanno yannara hoola yee maala'le mamiinni hiikke mamanna mamoote loosi afiri woy hiikke mamoote rosi afi yaanni meessasi xa'ma digattanno. Wole widoonni ka'anno xa'mubba Allah subhanahu wa ta'ala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam widoonni jennetu mannootaati yee hagiirsiisonsa tonnu saabooti. Tenne kaayyo hiikkite afidhu? Mayinni maloosse? Hattono wole widoonni ka'anno xa'mubba techo lophitu yineemmo gobbubba lawishshaho Ameeriku, Jaappaane, Chayinu, Ingilize, Faransayinna woleno kore labbino gobbubba lophituhu hiikkiteeti? Hiissiteeti? Mayinniiti? Kuriuu baalante xa'mora dawaro ikka dandiitawoti sase coyibbaati. Insano mite kuriuu ikkinohu umihunni Kaaliiqu kaa'lonniiti. Layinkihu insa woy ise woy Tini gobbubba woy kuriuu mannooti danchu garinni yannansa horonsidhino daafiraati. Sayikkihu noonsare pirogiraame fushshidhe garunni horonsidhe woy garunni loosu aana hosiissino daafiraati. Hanni ballo techora yanna yaannoha la'no. Yannate yaa mayyaate? Yanna maati? Yanna heeshshote. Yannate yaa manchi beetti bikkamanno coyeti. Hattono arrishshote, baattotenna aganu doyicho egenninannihu yannatenniiti. Aadami sirchooti yaa yannate. Barru sai kiironni gamisi sae harino. Aadami sirchooti yaa yannate bikkamawo coyeti. Barrisi sae hari kiironni gamisi sae harino. Yanna Allaha manchi beettira elinori baalunni roore deerru noosite. Yanna baalurinni roore wuddete. Halaalintanni mayinnino bikka didandiinanni woy mayinnino bikkine heewisiisa didandiinannite. Manchu beetti qoqqowa dandaa hoogino coyi giddo mitticho yannate. Yanna aanankeenni buubbe sa'e ba'anno, ayino uurrisasera didandaanno. Sa'e ba'ino yanna gedenitte horontanni dihigganno. Yanna gedenitte higgannoha ikkeemmero manchi beetti noosire baala baatannonkanni. Kayinnilla assa dandaannohu mittichunna callichu coyi noosi yanna sa'e ba'usikkinni garunni horonsi'rate. Konniraatino Arawootu togo yitawo, Alwaqtu kasseyf in lam taqta'ahu qata'ak. Yanna bisete gedeeti. Garunni cu'mite mura hoogittoro murte sa'aohe yitanno. Konnirano kiiro kiirtawo mannooti bayisi ba'u wedellichimma gedenitte higge daggannoha ikkeemmero geedhimma assiteoe gara kuleemmotenka hee'rina yitanno. Ayirraddu fiixa'ya, ninke baalunku hambete leepho giddo linxe hee'noommo. Kunino yannanke garunni horonsi'nanni dihee'noommo. Konniraatino techo loosa woy techo xiinxalline iilla dandiineemmo coye ga'ara yineemmo. Koye coye ninke aanaanni gata hasiissawo daggawo ilamara tini hedo qoloosi sa'a dihasiissawo. Konniraatino Allah soqqamaanchi sallallahu alaihi wasallam togo yaanno: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر مساء وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. الله soqqamaanchi togo yaanno: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح hawarrisirittoro soodo agadhitooti. Soodisirittorono hawarro agadhitooti. Woy hawarrisirittaro soodo agadhitooti. Soodisirittarono hawarro agadhitooti. Ma ikkittaro ikkiina woy ma ikkittoro ikkiina khuz min sihhatik limaradik. Keeraanchimmakki yanna giddo keeraanchimmate nootto woy nootta yanna giddo dhibbikki yannara ikkahere loosiri, dhibbikki yannara ikkahere assiri. Keeraanchimmate lubbotenni nootto woy nootta yanna giddo reyokkira woy reyokki gedensiidira ikkahe coyi loosiri. Noohe yanna giddo horonsidhe daggawo yanna agadhitooti woy ninke yannara rosaminoricho ga'a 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 yaannoha agadhitooti yaanno Allaha soqqamaanchi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayirraddu fiixa'ya konni albaanni duucha nabiyyaate dagge sa'ino soqqantino soqqante daggino hajono mittete iseno manchu beetti kaaliiqasi mitticho magansi'ranno gede suwisate tenne uullara uyinoonnisi yanna garunni horonsi're heeshshosi yannara uullate aana horonsi're heeshshosi gedensaanni reyosi gedensaanni heedhawosi yannara guma ikkawore danchare wodhate. Nuhino tenne hedo haare soqqame dayino. Wole nabiyyaateno hakkuri'u giddonni Luuxi, Noisei, Ibrahiimi, Ishaaqi, Yaaqoob, Muse, Suleymaan, Daawud, Isa alayhi salaam, Iyesuusino hattonni Muhammad sallallahu alayhi wasallamino hattonni mitte sokka haadhe daggino. Mittu mittunku manchi kaaliiqasi mitticho kalaqewosi agure wole magano magansirawokki gedenna hattee ane callicho magansire yiinota maganu doogo aana suwe uurrawo gede tenne uullara noo yannara danchumma looso loose yannasi horonsire daggawo yannara woy reyote gedensiidira qixxaawawo gedeeti. Ikkina ayirritanno xa'molla albankeenni woy albakkiinni uullate aana hee'rate noohe yanna lee agana calla ikkinota afittoro woy afittaro maa loosa maa assa hiissite mamoote hiikko looso seekka hiikkoye biifisa hiikkira mara maa assa wodanchanno wodani noo baalira Allah subhanahu wa ta'ala quraanisinninna soqqamaanchisi sokkanni yannate daafira hageeshshaati yine kullenna xawinsannikki duucha xawishsha xawiseyo duucha quraanu fooliishshubba giddono yannatenni xaarino hakkuriuu giddonnino alleyl والنهار والفجر والضحى والعصر hashshunni barrunni duu'motenni duhunni asirunninna woluno kore lawino yannubbanni xaarino lowiddaannu amma'note egennaammi kultannontenni gedenna muslimu baali egenninohu Allah subhanahu wa ta'ala kalaqamisi giddonni hasi'rinorinni xaarannotanna hakkuyi xaariyorichi deerru noosita leellisha hattonni kowiicho Allah subhanahu wa ta'ala yannatenni xaarannonna ninkera xawisawonke yannara yannate noose deerra leellishanno. Hadiisunni Allah soqqamaanchi sallallahu alaihi wasallam kulloonninkeri giddo manchi beetti shoole coye xa'mamikkinni giirateno ikkito jennetu widira woy jahannameno ikko jennete disa'anno. Hakkuriuuno heeshshokki dirranni maa loositto? Woxekki hiikkiinni gamba assittonna mamiicho massite fushshitto? Egennokkinni oommohe egennonni maa assittonna wedellichimmakki mama sayisitto yitanno xa'mubba ayerano digattannote. Manchu beetto Allah subhanahu wa ta'ala xaphoomunni heeshshote diro xa'me baxxinohunni kayinni wedellichimmase wedellichimmasi woy wedellichimmase xa'mannohu wedellichimmate aana lowo deerri noo daafiraati. Ikkinohura danchano ikko bunshe danchano ikkito bunshete coyibba baala wedellichonna wedellitte hasidhanno. Hasidhanni qorqortanni qoqqobbanno. Xaphoomunni wedellichimma ba'annohurano ba'annohurano ikko hunannohura jawaantete yannaati. Wedellichimma seyaannohurano seekkannoterano loosu biiffinonna biifissanno albilliteteno loonsenna loosiinse biifa dandiinanni yannubbaati. Ayirraddu fiixa'ya qaango mitte saate sa'e hadhannoti heeshshonke aaninni shiimare murteeti. Yannate ortubba giddono yanna manchi beettira noosiri baalunkunni roore wuddete mayinnino keena dandiinayikkita aleenni no. Ninke kayinni mullawa sayinseemmo bayicho hasi'nanni gize maasaallefiya yinanni woy yanna sayinseemmo bayicho yanna hunneemmo bayicho yanna godo'lineemmo bayicho yinanni mullawa hasi'neemmo. Woy qama'neemmowa woy godo'lineemmowa woy oso'lineemmowanna woy dudumbeemmowa horo nookki coye hasi'nanni yannanke sayinseemmo bayicho hasi'neemmo. Kuni kayinni aleenni la'nummontenni gede Allah soqqamaanchi yinota baalunku qaagate geeshshira ledummoro إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر مساء وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. Hosittoha ikkiro soodo agadhitooti, galittoha ikkiro woy galittaha ikkiro hashsha agadhitooti. Keeraanchimmakki dirinni keeraanchimmakki yannanni dhibbikki daannote albillittete dhibbu yanna daggawohetera loosiri qixxaawi. Heeshshokki yannanni noo heeshsho yannanni albakkiinni reyo daggawona hatte reyora qixxaabbe agadhi yee kuleyonketa la'no. Ikki ninkewiinni rosantewoti wo'mante yannara yanna dinoe yaanno qaali rosamino. Togo assattokka togo assi'nokka yinanni yannara yanna dino. Rosattokka rosattakka yinanni yannara yanna dino. Rosiisattokka yanna dinoe. Loosattokka yanna dinoe. Loosattakka yanna dinoe. Yanna heedhaahu mamooteeti? Kuriuu looso loosate barrunni mitto barra looseemmo woy looseemma qarru dinona yinanni keeshshine mamooti geeshsha yinayti ninke mittu mittunkura ka'awu xa'mooti. Kuriuu ledo amadisante ka'awu xa'mo lemiina shoole saate konne looso woy tenne loossa loosate di''ikkitannokka? Woy barru giddo noo saatubba biddi assa hasidhawukka? Gede mitte la'a hasidhawu lemiina shoolete aani ledama hasiissawusekka? Kaaliiqu ninkera ikkitawuta ikkawu garinni diuyinonkekka? Roduuwu, qarru ninke aana hee'reeti. Kunino yannanke garunni amande horonsira hoogatenniiti. Alamenke manni baalaho yaano dureessaho, buxichoho, egennaamoho, rosinohura, hagiirraamoho, dadillaamoho baalunku mannira noonsa yanna lemiina shoole saate callate. Lemiina onte saate woy sajjoo saate noosi manchi dino. Baalunku mannira aamantewoti Taalo lemiina shoole saate callate. Baalunku manni afi'reyooti, baalunku manni horonsi're ko deerra iilleyooti, baalanti gobbubba horonsidhe ko deerra iilliteyooti, baalanti olomaa'ooti albaanni sa'u mannooti affe rosse rosiisse sa'eyooti, woy baalunku albaa sa'u Allaha baxeonsa mannooti loosse horonsidhe ibaada loosidhe sa'eyooti, woy baalunku mannooti koyi gedensaanni daggawori horonsidhawoti yanna dinoe yinayita ikkitukki ise tini yanna lemiina shoole saate callate. Ikkeo daafira yannanke horonsi'neemmo gede Allaha kaa'lonke, ninkerano jawaata hasiissanno. Yanna yanna yinanna kune tayisse uurrissaeraati. Wo'manka woyte lopheemmo, lexxeemmo, hee'reemmo yaannoha murte woy murante gooffawoti iseeti. Ta'e gattawutinna tayisse huntawuti iseeti. Ikkinohurano techora uyinoonnie yanna kowiicho gooffino. Lubbote hee'nummoro dagganno lamalara xaandeemmo geeshsha gattino DBU raadoone qixxaawo ledo dancha kaayyo halchanni ani coyi'roommotenninna ki'ne macciishshitinoyitenni loonseemmore Allah assonke, Allah kaa'lonke. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ayirraddu macciishshaanonke, macciishshitinanni heedhinoonniti DBU raadooneeti. Qixxaawonkenni lowo rosicho adhitinoonni yine hendeemmo. Xaano qixxaawonke sufantayella. Allah ayirradu Quraanesi giddo togo yaanno: Fas'aluu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Ki'ne egentinoyikki woy affinoyikki manna ikkitiniha ikkiro egennote ayidde xa'mitine buuxxe yaanno. Hakkuyinni kainohunni babbaxxitewo xa'mubba daggeotera ayirradu ustaazichinke Jamaal Shukuralla ka'iyonsa xa'mubbara dawaro qollanna mitteenni harunsineemmo inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم زد لنا علما ينفعنا وارزقنا فهما اللهم لا حول ولا قوة إلا بك وأصلي وأسلم على من أرسلته الله معلما وهاديا إلى الهدى نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن نهج بنهجه إلى يوم الوفا وبعد الرد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنوني وبالنك الله بات إلنا الله مررك نبي بات إتونك يعني الله أجر يعني كيو الله يا إك إكرو هارو بروجرام هارك نلدو حسان بمشيمة ساعات tinino xa'mo mitte mitte yannara isiliminnu giddo makees egennaamma yitannonte gede roorittosiha ikkiha ikkero xalaata dihoogatto, baxillaanchikkino xalaata ikkikki digatannone. Mittu manchino roorre afi'renna egenno afi're aliidiha ikke xalaata dihoogannone. Hakko daafira alemetaadalete lawannoena islaamaho lowo yanna xa'mo ka'awo likkete xa'mo ka'arano gabba'annosi. Mayira alame adanneqe alame xa'mitaa xa'mora baala ikkitanno malse qole huluullo guddaawo wo'ma hayimaanoote ikkiteyo daafira xa'minasirano gabba'awo. Mayira wolewa xa'me kae malse afi'raakki daafira malse afi'reemmo yee halchannowa daye xa'mo xa'masi lowo geya dassi assitawo. Hanni xa ani mite mite xa'me roduuwi yaabizaarete ka'anno xa'mo ani kayisanni ise xa'mina hasaambeemmo. Jazaahumullahu khairan diine kaaddanta roduuwi'ya widoo ka'yootenni. Umikki darajinni tawhiida yaa lowo yanna isliminnunni isliminnu giddo egennanteoti tawhiida yinanni timirte no. Tawhiidaho islaamu wo'mante yannara wo'mante basera babbaxxewo qaalinni babbaxxewo mannooti darajinnino umikkihu manchi beettira astamaarrayihu rosiinsayihu tawhiidaho. Tawhiida yaa mayaate yinayita balanxe kayinsumma ikke ikkiro tawhiidu yaa mittimma yaate. Mayaate mittimma qaalu daraji mittimma wahada yuwahhidu yinayna mitto assi babbaxxeworichi giddo bade fushshe mitto assi yaate. Haymaanotete darajinni tawhiidu yaa mayaate yiniha ikka ikkiro magansi'rate yinayita wo'manta Allahara calla assate qallaale turgumeeti qeertowa dimassitawo. Magansi'rate yinayita xiinxalle diwolereeti lawishshaho Allah kalaqanno kalaqaancho ayeti yiniha ikkiro Allahaati yinayi xeena dirrisaawo ayeti itisaawo hayakkisaawo ayeti shaanno kaasaawo ayeti aye haymaanooteno marte qaaqqono jawano ege meyaa beet labbaahano xa'mitta ikke ikkiro ayeti yiniha ikke ikkiro Allah woyim dammo maganoho yaanno wo'munku tini mayaate maganu looso ammana yaate kalaqu wo'munku maganuho yee ammana yaate ditenneeti islaamu giddo hasantannoti tini heedheenna tenne wo'munku kaadaakki daafira waanna hasantaati hitteeti magansi'rate yinayita wo'manta woyim dammo maganuwiinni wulata afi'reemmo yinayire baala maganoho calla assate wolu qaali dammo ayirrinyeho yinayire waajjate yinayire halchate yinayire irkirate yinayire huuccattote yinayita silatate silaxxate yinannita wo'manta Allahara calla assa tawhiidaho huwa ifraadullahi bilcibaada magano hojjicho assate Allah subhanahu wa ta'ala magansi'ratenni diwolurinni magansi'ratenni leellewo'ne ani magano magansi'reemmosi callicha yitta ikke ikkiro tini diwo'man diafanteyo ati magansi'reemmohu ate callaati yaa Allah yiitto duumbaanni hattee magansi'rano Allahara calla assittoha ikke ikkiro tawhiidu turgumi amadootto yaate tawhiida yaa tenneeti umikki xa'mo tenneeti tawhiidu yaa mayaate yinannitera tenne labbanno malsete layinki xa'mo ka'anno lowo yanna nabiyyu muhammadi sallallahu alaihi wasallam makkate giddo tonaasase diro tawhiida calla tamaarsiisaa keeshshi wole tamaarsiisa tamaarsiisaari hoogiikkinni lowori heedheenna tawhiida calla tamaarsiisanni tonaasase diro keeshshiyo kuni maatilla ma leellishanno ma sokkano giddosi yinayi xa'mo ka'eyo tonaasase diro tawhiida calla tamaarsiisanni keeshshino maaraati yinayi xa'mo ka'eyo garaho gabba'annosi gedeenti tawhiidaho tonaasase diro ikkiikkinni idime wo'ma tamaarsiinseennano tawhiiduyiri digoofawo tawhiidu yaa horonta mayaate tawhiidu yaa aslan marrummoha ikke ikkiro tawhiidu yaa aye magansi'rattoro balaxe afatebe nabiyyichu tonaasase diro keeshshinohu makkate magansi'rattohu ayetiro sagadattohu ayetira ayeraatiro aattohu ayeraatiro ho'lattohu ayeraatiro ajajamattohu ayeraati agurinohero aguri yeenna aguri yinohereno agurattohu ayeraati balaxxe agurinohereno afate albaa assinohereno afate albaa salaatateno soomateno albaa ayera soomattoro ayera sagadattoro ayeti ajajaahehu ajajate gabba'annosiho digabba'annosiho yinayita balaxe afa manchi beettira giddeetaho tini giddokke uduumbaanni tenne buuxxe afitto gedensaanni ajajo diayirrisannohe ajajo diayirritaye horonta shiimate atera qallaalete lowo yanna gobbankera su'e salaati sagada ka ayirritaa mannaho wallahi magano afewo manchira su'e salaati diayirraati su'e salaati agurine jihaadunkowe diayirriyonsa gobbansa agure xooqawe diayirriteyonsa makkate nabiyyichu tonaasase diro tamaarsiisi duumbaanni gobbansa agurte diinensa lede ka'enti gobbatenni gobba barahu gobba wobu wo'mewo gobba shekkeere batidhewo gobba madiina dagganni abasha itophiya ka'e lekkatenni me'e gobbanni ndoon taarika coyidhanno itophiya xooqqe dagganna abasha arabootu hatteenera diinensara yite ko tawhiidira yite ikkitewo bu'icho waa agge lowo mannootaati gooffiyo aggaare waa doogote hoogge wayi gooro qarriseennansa ikkewo waa aggusammiyo busha waa lowo mannaati goonfo hattoo daraja iillitewo diinensara yite konne daraja iillishansara chaaliho gobbansa agursiisansara chaaliho qaensa iibbitewo qaensa egennantewo gobbansa egennitewo qaalensa agurte wosincho gobba hadhe qarrante mitii'mite dadillitaa daraja iillishinsawu balaxxe tawhiida afatenniiti hakko daafiraati nabiyullahi iisi woyim iyesuusi alayhi salaam mayaanno إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. الله ياوي anerano ki'nerano magano'neetina anerano ki'neno magansidhinayi maganootina iso magansidheya suwashsho doogo iseetina yaanno. Affinoonte gede wole hayimaanote giddono tonne ajajo giddo umikki ajajo maati? Disamayete noo magano magansidhate. Hakkoye magansidha yinayihuro daraja iillate albaanni magansi'nayihu ayetiro bade afate. Hakko daafiraati Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aanu giddo suuratu makkiyye yinannite nabiyyu Madiina dangiikki Makkate hee'noyi diro dirritewo Qur'aanna wo'mante mafultanno eltosi hasaabbaa maganuyita egensiisate yaate umosi egensiishate Allah subhanahu wa ta'ala manchi beetti aana honso elto kiiraa hala'ishe. Hanni suuratu Nahli lay mayyaanno? خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ألبا خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون يا سمايات خلقني mannootu babbaxxiwore ebelo irkinseemmo ebelo majja'ineemmo yitannori baalu qullaambohowe Allah samayaate halaalu kalanqohowe Allah yaanno kun aanse mayyaanno khalaqa al-insaana min nutfatin fa idha huwa khasiimun mubiin. Manchi beetto anjichu geeshshi wayinni kalanqohu isi wirri yee muroma jammaranno yawo isi wirri hakko manchi anjichu kalaqammo manchi shiimurichi hendayikkirichinni qacifantayirichi kalaqoommosi manchi mancho asse biifise kalaqummosi duuba duumbaanni kirikkire muroma jammaranno yaanno Allah. Tenne calla duurra Allah subhanahu wa ta'ala wal an'aama khalaqaha saadawe kalaqi'ne yaanno lakum fiihaa dif'un wa manaafi'un wa minhaa ta'kuluun. Uddidhinayti ittinayre agginayre ise giddo afidhinayi saadawe kalaqummo'ne yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Eltosi kiiraalay afattosi gede magansidhattosi magani hiittoo wulatayyaatiro balaxxe afatto yawo. Mayira manchi beetti qalbe wulata hosiyoosi mancho baxate giddeeti noose. Wulata danchare assiyoosi unkaan basu nafa woshichosi nafa manchi beetti hadhe daanno woyte shiqqi haadhaati woyte wulatu giddosi galaawo. Ayirrinyu galaa baxillu galaati giddosi. Allah subhanahu wa ta'ala wulata hosiyoorira baalu aliidiha ikkasi egensiisanni ma yaanno والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. babbaxxewo xiqime noonsa mereeti saadate aana noo xiqime uddidhinayre insa giddoo fushshitine ittinayre insa giddoo fushshitine. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. la'inay woyte biiffanno'ne soodo fushshitine ya soodo fushshitine saada'ne nafara allaa'itine hiitto ikkitaawo daccoonso maatine koni nafara fushshine saada towaante hiitto dassitaa soodo wodhuwa nooti fulte godo'litawate hiitto dassi yawo. ولكم فيها جمال يا biinfillu nooti azinaanno'ne hagiirsiisanno'nere kalaqoommo'nere yawo. وحين تسرحون hawarra duubbe daggaa wote naa hiittooti soodo uddidhee fulte ka'e afuri ittaa wote hawarra dammo duubbe godowa duubbe nafara daggaa wote hiitto hagiirsiisanno'ne yawo hatto hagiirsiisanno'ne saadawe kalaqoommo'ne yawo. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. uduunne'ne qophitine seeda gobba iillitinayikki gobba qarrantine mitii'mitine reyitine iillitinayi gobba qallaalu iillitinayi gophitinayi gede kalaqummo'ne saada yawo. Inna Allaha la ra'uufur rahiim. Mararaanchu gootichi'ne togoo togo assaa'ne baale wulataati yawo. Togoo baale wulatanyaatina ki'ne Allah iso calla magansidhe. Baale wulatahona wulata loossiyo mannooti baalu aliidihuna danchimma loosiyoorira wo'munku aliidireetina iso magansidhe konni borojji borojjooti'yera konne wulata kiirinse yawo. والخيل والبغال والحمير لتركبوها ويخلق ما لا تعلمون يا مجرشة فان وزينة ويخلق ما لا تعلمون. gaangicha yaatto farashsho yaatto farashshu guluffaa zannaqatto gede gaangicho saggaartanna hagiidhatto gede harrichiki babbaxxewore hogophatto gede la'itto wede zannaqatto gede woleno ara kalaqaa noommo'ne digudoommo yaanno Allah subhanallah. Isi ninkero egennamanniiti hiittoo wulata assiyoonkero egennamanniiti. Konne egensiisanni nabiyyicha tonne diro gudaa gede asse mayira manchi beetti albasii la'orii calla ammanawo. Hatte yannara Makkate noo mannooti sase xibbenna settawo taawoota minen makkate giddo suxxite Hakko ajeenna mine minensa wole wole taawoota tuqqitanni fokkottannonkanni. Qarri'yara kun iillaa itanni. Indoo mittu saabichi nabiyyichaho mayyiisi daye. Nabiyyichu ledo hasaabbanna me''e maganooti ati magansi'ratto yita lamalaho yee kulaasi. Madiina daye duumba lamalunku hiikko noo yawo. Lewu minewe noo koye mule'ya noona mittu sameete no yawo. Qarrikki yannara rahe iillaahu hiikkoyetiyya yee xa'maasi. Ara lewu ma qarru yannara mitiimmate yannara iilla dishaaltannona qarru mitiimmate yannara ma samayenniwe iillannoe rahe yawo. Hakkoyete nabiyyichu oso'le mushuqqi yee kaada iillannoheha samahenni agadhamaxxittoro diwoyyannohe ya sajjoo hanqafidhe qarramattonku yaannosi. Coyeti nabiyyichu hasaawi isi wodani giddo mare uwaada uwita isino hatte yanna jammare maganu mittimma adhi. Rodoo'ya barakallahu fiik. Nabiyyichu tonne diro woyim tonaa sase diro tonne diro wo'ma tawhiida calla wolere lediikki maganu ammanne qulu laa ilaaha illallah tuflihuuna gattinayira maganu mitto calla ammanne yaanni tonne diro keeshshino maganu manchi beettira honsosi wulata hosiyoosi danchimma manchi beetti hiittoo kalaqammoro manii dayinoro buuxe afe ayeti abbinosihu hiittoo hayyaaleeti allah subhaanahu wa ta'ala teo nookkiwi abbiyosi kalaqaanchi ga'a dammo shiiluumbaanni qole kayisa ayirrisaakkisi gede buuxe afaa gede egensiisisiiti yaa allah subhaanahu wa ta'ala manchi beetti gataraati hasi'raawo manchi beetti ba'ara dasi'raawo manchi beetti indeminin giiratenni gate maganu qixxeessiyoosi mastangido jannate araate hasi'raawo tenne baatto reyonnino te'e baatto reyonnino gataa gedeeti hasi'raawo allah subhaanahu wa ta'ala tenne hasi'raa daafira tonne diro wo'ma nabiyyicha tawhiida rosiisaa gede assiyoosi. Macciishshaanonke gattinota xa'monna dawarote woyinim fataawate qixxaawo dagganno lamalara abbineemmo'ne yinanni qaale e'neemmo insha'Allah. Xa kayinni eote qummi assinummotera goofimarchu qixxaawo widira hinge sa'neemmo. Iseno siiru woy soqqamaanchu dhagge layinki gafaati. Ustaaz Mushtaaq Umerihunni qixxaabbinote. Mitteenni harunsino. الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد إخوتي في الله سيرة رسول قفا لمي وكيرو لمي سيرة كيرو لمي yaannoha layinki roso hare shiqate wo'naaloommo insha allah techo la'neemmohu uminni xile kaasate hasireemmo siirate siira lainohunni nasabu nabiy sallallahu alaihi wasallam tini qaxxaltino timirteeti albaanni saansoommo addi addi fooliishshubba saamba sa'noommo xa qaxxalte nooti woy techo umihunni kaasisireemmoti rasuuli sallallahu alaihi wasallam zaresi hiittoo dagginoro lainohunni hakkuyi la'nummo gedensaanni woleno addi addi fooliishshuwa kaase hasaambate dibaxeemmo hiittoonni kiirrayiniha ikkiro muhammadinni kaanse muhammad bin abdillah bin abdilmuttalib bin haashim بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهد فهم هنا كوني مانشي قريشة ومسيتي قريشة هنا قريشة يا أفنين تجد النبي صلى الله عليه وسلم يعني النبي صلى الله عليه وسلم بيت سبيت وي إسي إسي إلى من سنة وي زارنسا وان من إتياتكم قريشة هنا لو أنتني عربية جدو بس نونسا من ناسيات عقب الإنسان بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان يعني ما هو نينمو manchiwaati yine fulannohu yaate Nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Hakkeeshshi geya nooha baalanka konne xa kiirrummo Nabiyu sallallahu alaihi wasallam zaresi amma xaaxenna akaakasi su'ma mittu xirixxaare nookkiha ulamaootu tasmama'u geeshshi geeshshaati yaate. Konne kiiro gara ደግሞ kitaabu ibn Hishaam yinannihu Hishaami Hishaam yinannihu lowiddaanna siirate kitaabba giddo lowiidiho lowiidiho assine kiirrannihu hakkuyi giddo tenne afi'ra dandiinanni tenne taarike yaate. Nabiyu sallallahu alaihi wasallam beetesebensa su'ma haashimiyyootaho yinanni haashimiyyootaho yinannihu haashimira qolle xiimbeeti haashimi yaa Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ያው ነብዩ መሐመድ አብዱላህ ብን አብዱል ሙጠሊብ ብን ሃሺም ሳኪ ጀደን ሳት ወይ ናም ሳኪ አሃሁን ሳት ያት ወይ ላንቺ አሃሁን ሳት ያት ሃሺም ነሁ ሃሺም ያ በጣም lowo geeshsha basenna ayirrinyu mannu mannu mannunniwa lowo basenna ayirrinyu noosi mancho ikkinotaati taarike lowo geeshsha kultannohuna isira qolleeti asxagga'nannohuna haashimiyyootaho ewe lowo gosaati yinannihu gede haashimira qolleeti ነቢዩ ስ ሰለም maatenna ወይ ቤተሰቤንሳ በአጠቃላይ ያው kiirrannihu yaate afwan ነቢዩ ስ ሰለም ilama insa hakkira qolle haashimiyoota yine kiirranni kuni haashimi yinanni manchi lowo geya loosinorichi no tenne base uusinso maati tenne ayirrinye afirino maati yinannihura ያው anfummonte gede makkate makkate kaaba kaaba bire nabiyullah ibrahim እና ismail mintuhunni jammarte tenne lowontanni agalgiloote addi addi agalgiloote kadamaate uutannori mannootu no woyi addi addi gosate reyino hattee beenki yannara hattee beenki yannara makkate no zuuriyaho noori woyi ollaaho makkate ollira noo addi addi gosa ninke togo assisiisa makka lainohunni te kaaba lainohunni ninke togo assisiisa togo assisiisa hajje daanno mannirate beeqqitino beeqqitinori giddo qureeshunna woyi haashimiyyootu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zare ikkitinori adhiteworno adhitewor maati hakkuri sagale itisatenna insara haakkisate wolu abduddaar yinanni gosa ደግሞ ki'ne callu dikkitinannina ki'ne callu tenne konne ayirrinye afidha dihasiissanno ninkeno karsama hasiissanke makkate akkawawe hee'noommo yite raasi ikkitino daafira yite qarra kaassinohura insarano abduddaani abduddaari yinannira wolere uyino makka agarate xoore ola marra'ate addi addiricho insara uyinorichi noona እና haashim yinannihu kuni ነቢዩ ስ ሰለም ላይንኪ ahaahisi tennenni afaminohu sagale itisatenna haakkisate hajji ha'raa mannira yaate. DBU radio macciishshano baalunku techota siirate roso layinki kiiro lame lainoha kowiicho uurrisate yanna asgaddaddaanoe daafira inshallah qaxxalinoha ደግሞ እንግዲህ albaanu qaale e'noommo garinni sayikkiha DBU siirate roso sayikki gafa woyi sayikki kiiro haa'ne haare shiqate inshallah ani musta'iddaho Allah waffaqoe techo rosonke kowiicho uurrisate hasireemmo وجزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni keeshshitinoonniti DBU raadoone qixxaawooti. Qixxaawonke aana noo'ne laooshshe aate www.dbusidamaislamic.net yitine hedo'nenna sainoha DBU roso harunsa dandiitinanni. Techoonke qixxaawo konne jeeffanni dagganno lamalara wole qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.